kedam ni laso aputhak nangtum aphan pachini tha. Lapen alang. Itum Assam angbong opposition political parties krepho lapen Congress, APHLC nelitum chelangpetsi la BJP, BJP any political party pusi asonte ilitum ning oi-e. Seta alanglitum ke monit abirudhe si keklem. Monit atum aphan kapiduk, monit atum aphan sakor kebi, laso akam sakor ta kali, slave pu abang. Ban pu Karbi alam abang ke, ban si ke-en akam si alanglitum kabor-i. Lapen ajok ilitum Karbi Anglong ke mastor akam ta pipedet khangjanglo. Lapen ason kaprek akam ta pipedet khangjanglo, government asakori ke. Lapen alanglitum government sakori pi pen chiklo ejon suri phlikep longji. Hala suri phlikep pipesi kapidukji aphan, aba adon tin aphan Orunodoi pusi suri isi ra pharo hini ra phokep abangsi kipithu. Alanglitum suri phlikep kelong athai suri isi ra pharo hini ra phlikep, pharo hini ra phokep abangsi alanglitum kipithu. Labang ke la suri isi ra pharo hini ra phokep kipi ke laso poisa ke lake ari kekok aphan chot. Ari pine lo pen kipu. Kopine ari le, rosi pu abang kali. Seta lo pen lapen economic anatthu pen alanglitum aphan kapiduk ra kekok ring kekok kreiji aphansi lake keklem. Lapen la Orunodoi, lapen ason ason jerso jerso pichom titi, la Lakhpati Baideo tu ha, tangho laheihui alam ke lake monit atum aphan ari kok krei pen BJP along kapedover alanglitum aphan kapijut mot longji aphansi lake laso a-scheme ke ke-en. Jongsi alanglitum Karbi atum aphan, Inglong arat atum aphan, Khilonjia Ohomia Adivasi atum aphan, Gorkha atum aphan jongsi alanglitum pijut mot ingtungte pulote kopi apotsi sakori pu ane ke-ong kipipedet athe. Kopi apotsi ladak Diphu town angbong flyover selamlo, flyover kaselam. Kuti pharo hini ra kuti phlikep ra throksi an khoros lo. Labangso kuti pharo hini ra phlikep ra throksi apoisa lake ilitum dak Karbi Anglong kedo tribe atum aphan, Adivasi atum aphan, Ohomia atum aphan, Gorkha atum aphansi dak kipiji aphansi la vanlo labangso scheme. Seta haladak ilitum jok ra theklonglo. Contractor ta ilitum amonit kali, ingtan pensi van. Hala keklem atum an, labour atum anta ingtan pensi kevan. Nanglitum thekdun longlo, tribal Karbi inut ta haladak labour anta ave. Labour klemlote poisa longlokji ke di. Inut amonit labour klemlote, nipho, niphli bak labour klemlote, inut amonit suri isi ra pharo hini ra phokep la Orunodoi kelong apar ta alanglitum la labour kelong, ke labour keklem atumsi long munakji. Lasi labour anta kapelongleji. Hala suri, Orunodoi la suri isi ra pharo hini ra phokep an kapachodeng chotji aphansi alanglitum keklem. Jongsi Orunodoi suri isi ra pharo hini ra phokep apar ta long nangji pulote kopi apotsi labour akam ta kepipedet athe, kopi apotsi government asakori ta kepipedet athe. Anke halatum abangke ilitum a-CEM ke ilitum jok ta chinilo, ningve isi hor kejunsi ebong suri throksi kep ra pho, ebong ahor suri throksi kep ra pho ahor si aningve vang ilitum a-CEM Tuliram Ronghang akehai ke kejun thu. Lapen amethang ahem kuti phli bak kakhoros pen kekim ahem piphuk daksi ako kuti pharo hini ahem si ako kekim thu. Alangli ke kelongtang kedotang anta ako akele thupiklo alangliphan abangke. Tangte non la kuti phli, kuti pharo hini ahem kachikim pusi pulo. Ring sitame non la alang affidavit along mane non nomination file kejok along ke la alangli along tangka riteng kedo ke kuti hini vet lake konat tangka pen lo. Oh, non ante hala kuti pharo hini ahem si ekimlo ke dei. Ante konat apoisa pen lo alangli kekimpo. Non arideng ta kuti ko-an bo ha kedo? 2 crore, 2 crore, 23 lakhs. Kuti hini vet pu kedo. Ante kosi kuti hini ra pharo hi, kuti hini sose apoisa, kuti pharo hini sose ahem kosi kim unpo. La ante sorkar, government atum, public atum apoisa pen loksi, kachonghu pen loksi alangli hem kekim. Amen laso kachonghu pensi BJP sorkar atum, RSS atum alangliphan kokhetlo. Nangli haiji pu ko-an lo ning chethe do? Nelitum ke haiji pu chinisi hem. Non nelitum keklemlo, lapen nelitum haiji athema public kedo-an ta alanglitum chechak un-edetlo non ke. La BJP RSS atum ke-oinyai ape pen alanglitum chechak un-e public atum. Lasi non ke itum APHLC Congress nelitum alliance alongsi la vanglaplo non ke. Diphu LA jongsi nangliphan arat atum jongsi nangliphan nangpahaidet pulote nangli kopilo Diphu LA arat aphan keklem piji ke? Diphu LA arat aphan keklemji kecheng ke hala rong keduk nei. Non ta ahem arpong anta inghan pen kevit lapen non tomon ahut japrai raidet non ahem kave atum dopik. Halatum aphansi neli kam klem aphrangji rong pensi. Lapen la sakori kedo-an atum pension longledet, la pension kapelongji aphan neli keklem vekpo. Lapen la keklem an rong asar atum ajakong ave. Sixth Schedule ateng alanglitum aphan ajakong pinangji. Sixth Schedule power, paragraph 3 ateng alanglitum aphan ajakong pinangji. La ta pipedet, nelitum la kang rong asar atum aphan ajakong pilappo. Recho habe pinpo rong asar atum, rophong asar atum aphan ta neli langpo. Lapen ke hala akaprek akhei atum sita son thakthak amonit do, alanglitum aphan ta langlappo. Pini ko-an aphai amuluk dopo nanglitum bike car? Pini bike nelitum kachini ateng suri isi bak doji bodi. Neli hisap non chinine, alakha abang non chinine lang, athema non anta petrol ke kethap saise lang non anta. Sir, la Alliance Party pen nanglitum long ko-an adim si kehai? Nelitum Alliance Party pen ke longphli ke di non kachetha. Nelitum lai hai vekpo. Longphli lake hai vekpo. Nangli ko-an vote pensi hai? Neli kamatha hala kedo-an aphuthak nelitum 60% above ke nelitum si longji pusi mathalo. Choro.